Si è perso un bambino, si è perso un bambino di 5 anni, ha rotto la sciarpa color militare, 5 anni, si chiama Gabriele. Lo porta dove c'è, grazie. Beh, sì, hanno messo roba abbastanza infumabile. E però anche la faccia della Befana va bucata. Ha aperto tutto il camino, ha fatto un buco. Gabriele, Gabriele, Gabriele. Qua sono tutte. Perché hanno messo... La Befana si sta bruciando. Mamma mia, guarda come che... Senti che, no, ma hanno fatto apposta a prendere, a lanciare sotto, perché dopo apre bene la tiro. Mamma mia. Ci scaldiamo. Oh, ci scaldiamo. Che ci vuole un altro.